สวัสดีค่ะทุกท่าน Hi everyone สวัส so ดีค่ะ welcome สวัสดีค่ะ so welcome to our first Cooley live streaming on Facebook and I'm nerve excited today because this is everybody's first time to be live streaming but it's gonna be fine. So today we have with us a lot of teachers and lecturers from universities who will be sharing teaching techniques in 3 minutes. So I will be switching back and forth between Thai and English. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้ก็ขอต้อนรับนะคะสู่ไลฟ์ของสถาบันภาษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะอันนี้เป็นการแชร์เทคนิคการสอนก็คือเราจะมีทั้งหมด4สัปดาห์นะคะวันนี้เป็นสัปดาห์แรกก็คือเป็นเทคนิคการสอนออนไลน์นะคะเราก็มีอาจารย์จากทุกทิศทั่วไทยแล้วก็มีจากอเมริกาด้วยมาแชร์เทคนิคกันทุกอย่างก็จะตื่นเต้นไปหมดสำหรับเราสำหรับผู้พูดสำหรับทุกท่านนะคะเพราะว่ามันจะเร็วมาก Let's keep it short and sweet only 3 minutes so let's get started my name is Piriya Pongsarigan I'm a teacher at Chulalongkorn University Language Institute I'm a translator and a children's book author and publisher so yeah thank you so let's get started with Ajanti. Ajanti, could you please introduce yourself? Yes, hello everyone. My name is T and I am English lecturer at Language Institute at Thammasat University, but I'm responsible for the campus up north. So I'm in Lampang right now. Nice to meet you all. Yep. Okay. The next person, can I have Ajahn Joy, please? Okay, thank you อาจารย์ทิสวัสดีค่ะอาจารย์จอยค่ะจากสถาบันภาษาจุฬาค่ะสอนมาก็น่าจะสัก20 ปีแล้วเรียกพี่จอยก็ได้นะคะปกติวิชาที่สอนคือ presentation business English ค่ะขอบคุณมากค่ะคนต่อไปขออาจารย์อ้ำค่ะHi อาจารย์อ้ำครับสวัสดีครับจากสถาบันภาษามหาลัยขอนแก่นครับก็สอน English for communications กับ academic นะครับก็เป็น general education นะครับครับต่อไปขออาจารย์อ้อยครับอาจารย์อ้อย microphone You're muted yeah Sorry, I'm so excited. Swadika. Hello everyone. I'm Titari Jantawat from Pisunok Vocational College. I'm a teacher of English at Vocational College in Pisunok. I teach here for 20 years. Thank you. Nice to see you everyone. The next one is Ajahn Phungค่ะHello everyone, my name is Rungpip Sisopa and you can call me Ajahn Phung. And also I teach English at Pranakon Ratchapat University. I teach around 4 years and I mostly like teaching presentations like Ajahn Joy and also speaking. And nice to meet all of you. I'm sorry. Next, ขออาจารย์แก้วค่ะอาจารย์แก้วHello everyone. My name is Waralan Kampanprom or Ajahn Kaew from สถาบันภาษานะคะ Chulalongkorn University Language Institute. I also teach speaking, writing for business division. It's nice to be here today. And next, Ajahn Stuart. You're muted. Okay. I said I knew you were going to pick me, Ajahn Gao. Hi everyone, my name's Stuart. I'm also an instructor at Cooley. I'm Australian. I've been teaching at Cooley for about 3 years now, and I've been teaching and living in Thailand for more than 10 years now. At Cooley, I teach a range of English for specific purposes subjects in architecture, science, engineering, and accounting. Thank you. Who's next? Ajahn Nancy. Okay, thank you, Ajahn Stuart. Good evening, everyone. My name is Sunisa Itpeng. I'm an English lecturer from Christian University of Thailand. I recently graduated from master degree and I've been teaching here for a year, but I am the English tutor for 8 years. Okay, a little bit excited today. Thank you.
Now, next, I return to Ajahn Prao. Thank you, Ajahn Nancy. Good evening, everyone. Good morning from Minnesota. My name is Praupan Pratumchat. I am Assistant Professor of Economics at University of Wisconsin, Superior. I normally am teaching Principle of Macroeconomics, Money and Banking, and capstone class for Applied Economics Analysis. Yeah, I've been teaching online for around 2.5 semesters since the pandemic started in March. So nice to meet you, and I'm glad to see you. Okay, the last person อาจารย์วัชชนค่ะอาจารย์วัชชนอยากให้เรียกว่าชื่ออะไรดีคะอาจารย์วัชชนหรือว่าอยากให้เรียกชื่อเล่นโอเคอาจารย์แนนค่ะสวัสดีค่ะชื่อแนนนะคะแนนสอนออนไลน์นะคะเป็นหลักเลยนะคะก็เริ่มสอนมาตั้งแต่ปี 2013 ค่ะเพราะว่าเคยอยู่มหาวิทยาลัยเปิดแต่ว่าวันนี้แนนมาในหมวกของCouncil ของ TESOL International Association นะคะก็ยินดีที่ได้พบทุกท่านค่ะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะจะเห็นได้จากการแนะนำตัวนะคะว่าเรามีอาจารย์จากทุกทิศทั่วไทยและอเมริกาเลย and today we also have with us อาจารย์สุภกิจ or อาจารย์ Golf who will be our timekeeper for today so yeah welcome อาจารย์ Golf okay he be our like backstage crew okay so let's get started so this is how we are going to do it I'm gonna pick someone and then that someone, that teacher presented. And then after that, he or she picks another. Is that okay? Just to keep you guys excited, okay? And nerve-sighted at the same time. Okay, so can I hear from Ajahn Pete? Please feel free to share your screen with us. You didn't tell me that. Okay, ready. So, hi everyone. I just want to tell you that I have been teaching online for quite a while now. I have been using Google basically. I mean, mostly I've been using Google. First skill that I've been touching on is listening because I've been thinking that I couldn't get my students like all of the class trying to listen to the same thing at once, you know, like they couldn't make it all together. So they're supposed to be able to do it on their own free times. That's why I came up with online learning, like pretty much keep pace on their own learning. So I've been using Google for education for like 4 years now. Yes, before the pandemic. And now I've been really getting it like formally because we are really using it like 100%. So I'm really based on Google mostly. So today what I want to just show you is I've been using all those stuff, you know, all the applications and stuff. And it's really useful. It's really nice, but students got to learn that beforehand, like before your class, before the lesson, you're supposed to tell them like download this application, sign in, you know, get yourself on before we started and everything. But just in case your student have no idea, you know, like what is this application? I have never been registered. I never signed up. What I'm going to do? How am I going to catch up? So those is the trick that I want to share with you today. What I use is very simple. So I just want to share you my screen that I'm using Canva. I hope it's going good. Let's see. 1 second. I hope my time is not up yet. Can you see it? Can you guys see it? Okay. Maybe not quite. How's that? Should I do share? Good. Okay. What? I got my backup plan. So sorry. So I got it on my PDF file right here. So what I just want to tell you is like all the applications you have been using that get your students really excited and all that. I just want you to get back to the basic, you know, like if they don't really know what are those applications you've been using, just use something like a share file, like back to basics to try to get all the students engaged with you for the first time, you know. After that, you can introduce all the applications you want to use, but to get them all together, I think to get them involved with the rest of the class is very important. So just doing the share file, which I found it really fascinating because I've been using that for my first year students who've been
quite familiar with the online stuff for some times, but once you want to get them deep into the things that you really want to be more specific, you can do that later on. But for the beginning, this would be very useful. And I have been using that with, these are my computer science class students. I get them to do the online seminar on their own. And I'll be sharing this file on my own Facebook. So those who are interested in each particular topic, they can just hop in, with the Google Meet. So I get them to organize and do it in their own free times, like whatever day they wanna, whatever time they wanna, but just from 8 to 4, and then open the link for participants and they could organize their own link. And once it's the time for them to organize their online seminar, I just hop in and check if everything's going good, if they already started the seminar. And then I back to this file again and then say like, the seminar is on process. So whoever interested, you can just hop right in. And once they finish, they're gonna have the link for watch again. And I'm gonna paste it right here for others who missed that seminar. So they could just jump back in and join it again. These are my computer science and they are very keen on using technologies and stuff. And you can recognize that the file name right there, the file name, I'm not gonna use their real name. This is the student code. So they won't be able to know who's the one responsible for that topic. Once they hop right into that seminar, they're gonna find out, So this is kind of really interesting. And there was this one seminar that I pop in and my student got really excited and they kicked me out because they were like, don't really know what to do. And I was like, please let me back in again. I wanna check if you guys done stuff like that. So this is my first year students. They are doing really good and they were really excited. Once you're not there, you're gonna find out that they talk a lot more than you there with them. I don't know, this is something I just found out. And just to rest assured that this is really work, I've been responsible for the Ministry of Education to work with one of the projects up in the north of Thailand right here. And we're supposed to be on field, like we're supposed to go and do the site visiting and everything but the pandemic. With the pandemic, we couldn't do anything much. So we have to come up with the online. And these are the people who have never taken any online courses. So this is their first time. I've been sharing the file and they're supposed to be responsible for who's gonna do what section and come up with the task, So I've been sharing them with this one and they were like, talk it right out. And they were putting their name, everybody typing stuff, like what do they thinking? This is like kind of basic brainstorming, but you try to get it to the basic, the most you can, Very important things for me is that you're supposed to be monitoring like all the time because sometimes they got carried away, conversation getting out of control. So you're supposed to like sort of get them back in. So just to make sure that without any online lesson beforehand, this one is really, useful to use with those people who don't really get acquainted with online learning and stuff. Yeah. Okay, ขอบคุณค่ะอาจารย์ที So what we learned from อาจารย์ที is preparation and simplicity are key for those who are not familiar with technology and stuff. So you need to prepare your students beforehand. So อาจารย์ที who would you like to hear from next? Should I like volunteer? Yeah, you choose. Yeah, you choose. I'll be the one who should say. And Joseph, Ajahn, I'm so sorry. Let me get my screen off now. Yes, stop sharing. Right, hold on. Can I have Ajahn Nancy, ka? Okay, well, let me share my screen. Oops, I can't now. So far, I can't share my screen. Ajahn T, could you please stop sharing your screen? Okay, 1 second. Yes. Okay, good. Okay, can you see my screen, Ka? Yes. Yes, okay, thank you. Okay, after listening for the preparings for the class, now is my part to take a little bit time to share the tips about assessment during crisis.
In my English department, we generate the two types of examinations. The first one, we call theory exam. The second one, we call practice exam. Theory exam is generated to evaluate students' input skills about listening, reading, vocabulary, and grammar. Is the general test based on multiple choices, and we shuffle items. And the second one, practice exam, is created to evaluate students' output skills about writing and speaking. Because two of these skills are authentic assessment, lecturers can see students' communicative skill. And the benefit for practice exam not only evaluate students' output skills, but also to drive other soft skills for students. For example, communicative skill, self-confidence, critical thinking, problem solving, or maybe self-improvement, something like that. University level is very important for students' life because they are going to be in part of job recruitment process and workplace. So to support them, both English skill and other soft skill is essential from now. And another purpose to set up the test like this, especially during online, we hope that it would help reduce the cheating during examinations. For example, one of them got the theory exam full score, but that one can't communicate some skills, for example, from writing and speaking at all. So it means there may be something unreasonable score. Yeah, and I and my English department would call that student to resist the test again by adjusting from the main test. Previous crisis, we employ the test like this, but in crisis, it is also useful both in traditional class and online. So this is the tip for me today, and I hope it will be useful. ขอบคุณค่ะอาจารย์แนนซี่ก็คือเราเน้นเนาะคือต้องมีทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัตินะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เป็น soft skill สำหรับ student เนี่ยก็คือสำคัญด้วยเช่นความมั่นใจ confidence in speaking confidence in communicating in English right okay อาจารย์แนนซี่ who's next who's next I will let อาจารย์okay ค่ะ Yes, thank you. So can you please stop sharing so I can share my screen? All right. Okay. So this is a screen of the Facebook of social learning that I'm using with my student. Okay, let me switch to Thai. So because our audience maybe the teacher of English in Thailand ใช่ไหมก็คือผมใช้ Facebook นะครับในการสอนก็คือว่าเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะเลือกที่จะคุยกับนักศึกษาอันหนึ่งนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวขอแชร์สไลด์นะครับในเรื่องที่ผมใช้ก็คือผมให้ในการ streaming live presentation เหมือนที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับเอามาใช้ในการทำ peer teaching task นะครับซึ่งทำยังไงนะครับโอเคจาก task จากการpresent เนี่ยหลายๆครั้งเด็กก็จะรู้สึกว่าเบื่อที่จะต้องมานั่งฟัง present ของเพื่อนแบบว่าทีละกลุ่มจนกว่าจะหมดคาบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันนานซึ่งผมต้องการreduce time in online class นะครับซึ่ง task ของผมส่วนมากเป็น presentation นะครับทีนี้เมื่อรู้ฟีเจอร์ของ Facebook กับ Zoom ใช่ไหมส่วนมากใช้ Zoom ด้วยนะครับใช้คู่กันทีนี้ผมก็เลยทำว่าโอเคในคลาสเนี้ยผมต้องการให้ student กับ student มี interaction นั่นคือต้อง present แล้วก็โอเคคุณต้องไปฟัง present ของเพื่อนแต่ทีนี้ในฟีเจอร์เนี้ยเขา present พร้อมกัน present at the same time ใช่ไหมครับเหมือนต่างคนต่างไปสร้างห้องซูมแล้วไลฟ์สตรีมลงมา
นะครับไลฟ์สตรีมลงมาบนFacebook Group ของที่เราทำที่เราเรียนอยู่อย่างเงี้ยเหมือนที่ตอนเนี้ยที่เรากำลังทำอยู่ตอนเนี้ยนะครับเป็นไลฟ์สตรีมเวบินาร์ลงมานะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยพรีเซนต์ลงมาพร้อมกันเลยนะครับซึ่งไม่ต้องมานั่งฟังทีละกลุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดคาบซึ่งให้เด็กทุกคนเนี่ย participate ใน presentation ของตัวเองนะครับก็คือแบบก็หลายครั้งเมื่อถ้าเรานั่งฟังแบบว่า present ยาวๆใช่ไหมเด็กก็จะแบบว่าโอเคไม่ตั้งใจแล้วเล่นโทรศัพท์ทำอย่างอื่นในที่นี้คือโอเคผมก็กำหนดไว้โอเค you have to present within the class time เขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ choose the best version นะครับซึ่งไลฟ์ลงมาเขาก็ลบไลฟ์ที่ไลฟ์มาได้นะครับก็คือไม่ให้เป็นแบบว่าวิดีโอที่แบบว่าตัดต่อหรือ edit อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ไลฟ์ลงมาเลยนะครับนั่นคือเมื่อรู้ฟีเจอร์ของZoom แล้วก็ Facebook Live เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยตลอดไปถ้าเราไม่ลบไลฟ์นะครับก็คือเราก็จะเห็นว่าโอเคpresentation ของเด็กก็จะอยู่ที่ Facebook Live ที่นี้ทำยังไงต่อนอกจาก present แล้วpresent ใน class time ใช่ไหมส่วนมากคลาสในมหาลัยของผมเนี่ยมันใหญ่มากมัน50 คนผมก็โอเคเมื่อ present แล้วเนี่ยโอเค after class เขาก็สามารถไป give comment ได้นะครับเขาก็ไปให้คอมเมนต์ได้ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวนะสักครู่นะครับซึ่งไปคอมเมนต์ผมก็โอเคมีให้ role ของเด็กว่าโอเค group 1เนี่ยมี student โอเค your name A B C D E เขาก็โอเค student A ก็ไป watch presentation ของ group 2อย่างเงี้ยแล้วก็ไปให้ feedback ก็คือไปคอมเมนต์ใต้ Facebook เมื่อเด็กทุกคนเนี่ยจะใช้ Facebook เก่งแล้วก็เป็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยฟีเจอร์ของ Facebook มันจะให้ notification นะครับก็เลยจะใช้เป็นแบบนี้ซะส่วนมากนะครับในการที่ involve นักศึกษาเข้ามาทั้ง present แล้วก็ไปเป็นคน give feedback ให้เพื่อนๆด้วยนะครับโอเคครับหมดแล้วโอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์อ้ำ What I like about อาจารย์อ้ำ 's presentation is just like he lets students do what they actually do every day so they don't feel like okay this is studying because this is what they do for fun as well อาจารย์อ้ำ so who's next let me pass to อาจารย์แก้วใช่ไหมฮะอาจารย์แก้ว welcome So hi everyone. It's nice to be here today. So let me first share my screen. What I'm going to talk about today is using Google Doc to promote interactive collaboration. So what you can see from the screen right now, you can see that I show the interface of Google Doc share file. That means you can add your students, okay, and to edit, I'll talk about it a little bit later. But what I'm concerned actually with online learning is about the new cases rising every day, and we don't actually know what is happening behind the screen. If your student turn on the screen, that means you are lucky. But some students prefer not to share the screen, and for whatever reason, and what can happen is that they study alone, and that could be lonely. And loneliness can occur, and that affects a lot of the teens, especially who are our students, right? So ถ้าพูดง่ายๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์อันเนี้ยก็คืออยากจะทำให้นิสิตเนี่ยได้มี interaction ได้มีการติดต่อกับคนอื่นบ้างเพราะว่าเขาเรียนคนเดียวเราไม่รู้ว่าเขา lonely หรือว่าเขาเหงาหรือว่าเขาได้สถานการณ์รอบตัวเขาเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะทำให้เขามีโอกาสได้ออนไลน์กับเพื่อนในคลาสมากขึ้นนะคะเรามาดูกันนะคะสำหรับ what I would like to talk about is the benefits of using Google Doc to promote interactive collaborations. So the benefits, what are they? Students can learn from each other. นิสิตนักศึกษาเขาได้เรียนรู้จากเพื่อนด้วยกันเองนะคะ and answer each other questions เขาได้ร่วมกันตอบคำถามช่วยกันทำ troubleshoot technology issues ถ้าเกิดมีปัญหาเทคโนโลยียังไงถ้าเขาทำคนเดียวอาจจะไม่มั่นใจแต่อันนี้ก็จะมีเพื่อนคนอื่นที่คอย support อยู่นะคะ deliver peer feedback มีการได้รับ feedback จากเพื่อนๆด้วยแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะก็เป็น practice important skills for the 21st century
And important skill for the 21st century, there are a lot, but I think at least this could give the chance for the students to practice their IT, their communication, and their negotiation skills, okay? So I would like to keep this presentation and this tip short and sweet. So how can we use it? So make sure that you design a task, okay? A task doesn't have to be a difficult task, doesn't have to be a complex task. It can be a very simple one, but make sure that we can let the student work to collaborate, okay? Create the task on Google Doc and enable students to be editors. And the third one, okay, this is very important. Give clear instructions. ให้คำสั่งที่ชัดเจนนะคะ either writing in written mode or speaking mode ก็คือจะบอกคำสั่งนิสิตจะต้องนักศึกษาจะต้องทราบว่าเขาจะต้องทำอะไรแน่นอนนะคะ and monitor ก็คือเราอาจจะดูได้เพราะว่าอันนี้เราสามารถให้นิสิตเราให้นักศึกษานักเรียนของเราเนี่ยเป็นคนทำแล้วเราก็ถ้าอยู่ในห้องทำพร้อมกันในห้องเราสามารถเห็นได้นะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ถ้าเกิดเราให้เขาทำบทเรียนระหว่างการวิชาเรียนเนี่ยเราก็สามารถเห็นว่าใครพิมพ์หรือว่าคนไหนทำส่วนไหนนะคะและสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ give immediate feedback or while marking the task ก็คือเราจะต้องให้ feedback ไปกับนิสิตและก็ผู้เรียนด้วยนะคะหรือว่า feedback นั้นก็สามารถทำผ่านการให้คะแนนได้ด้วยเช่นกันค่ะเอาละค่ะอย่างน้อยอย่างนี้ก็เป็นวิธีที่จะช่วยให้นิสิตเขาได้พบปะสนทนาทางออนไลน์ดีกว่าที่จะต้องอยู่คนเดียวนะคะ and that's it actually about using Google Docs to promote interactive collaboration ขอบคุณค่ะอาจารย์แก้ว we all agree that mental health is important right so ต้องกังวลด้วยนิดนึงต้องคอนเซิร์นว่าแบบนักเรียนของเราจะเหงาไหมจะเศร้าไหมเพราะว่าคือเคสมันก็มีมาให้เห็นเรื่อยๆเนาะก็คือเราต้องเป็นห่วงนักเรียนตรงจุดนี้ด้วยนะคะพี่แก้ว who's next okay who's ready yes okay right so Stuart I know you will like it Thanks, Ajahn Gao. Hi, I'm Stuart. I'm going to talk more about Google Docs. So thank you, Ajahn Gao, for talking about how it's fantastic for getting students to collaborate and not feel alone when they're isolated, in lockdown and things like that. Unfortunately, though, students don't like to do something unless they're going to be graded. If you don't, they have to be forced to do things a lot of the time, otherwise they just won't do them. And we understand that, they're busy, they've got plenty of things to do. If they're university students, they've got all their other subjects to worry about. So we understand, right? But we also have to get them to do the work on our courses. So one of the ways we can do that through Google Docs when they're collaborating is to use something called version history. Before I talk more about that, I just want to talk about how over the last year, I've been teaching online like many of you have been, and I've had to teach writing courses. And writing courses are so boring to teach online because it's just text and text and text and text. So one of the great ways to get them to have a bit more fun and enjoyment is to have fun working together on the same document, like Ajahn Gao has been talking about. And that can be fun, but at some point the teacher has to grade their work. So you can give them individual assignments, but that's boring and requires lots of work for the teacher to do the grading. Another way is you can give participation or contribution grades just for them contributing to group work, writing tasks. And one of the great ways to check that is using version history. So version history basically tracks every change that's made on the document. So it will track exactly who has typed what and exactly when. It's automatic and you can't turn it off. So the teacher can go and have a look at version history whenever they want to see who's been typing what and when. So they can quite easily grade, it color codes all of the students and what they've been writing. And you can quite at a glance see, oh, there's pink everywhere. I know student A has been contributing a lot, so I'll give them a good contribution grade. But this one over here is just, there's one blue here, there's one blue there, or they haven't been writing very much in this document, so I'll give them a lower score. And let students know about this, because as soon as they know about it, they're like, oh my gosh, I'm going to contribute, because the teacher can see exactly what work I'm doing and when.
So it's good motivation. And like Ajahn Gao's been saying, through that, they'll be less lonely and they'll be collaborating with each other, hopefully over voice, maybe even over video, while they talk to each other about what they're going to write together. So I think it's a really great tool. And version history is a very powerful tool for the teacher when they're checking and grading. Okay, thanks very much. Thank you ขอบคุณค่ะ so the key is to make each and every task count ทำให้ทุกอย่างแบบทำให้เด็กรู้สึกว่าถึงแม้ว่าฉันอาจจะเขียนได้ไม่ดีแต่ว่าฉันก็แบบช่วยคำศัพท์ช่วยหาคำศัพท์ตรงนี้เขาจะได้รู้สึกว่ามีคุณค่านะคะแล้วก็จะตั้งใจเรียนมากขึ้นโอเคค่ะ Stuart who's next Can you unmute Ajahn, okay. Maybe Ajahn Prao, because she's looking a bit sleepy. She has to wake up early because she's over in the US. So Well, we'll wake her up. I know what she did before this. Like she spent time like wearing her makeup like more than 3 minutes. It's more important than my note. Hello, good evening, everyone. I have 3 tips to share with all of you, and these tips are from my own observation and lesson I learned from my own mistake during online teaching during the pandemic. So I told you it's about 2.5 semester. So the very first one, I don't have the screen to share or anything. The very first point is communication. Communicate as much as you can. It's okay to repeat yourself. Put the detailed instruction, make the agreement with your student upfront. What is your expectation? This week, I want you to learn this one. And this is the reading list. This is the assignment. This is how to do your assignment. So put the instruction at, on as many places as you can on your teaching platform. I'm using Canva, so I put it on announcement weekly. I put it on the weekly module, the very first page of my weekly module. Some instructor even make a short video, introduction of this week. This is what you should do. So I think communication is the key for the online teaching. This is the first one. Also make sure your student know how to contact you. Let's say it's by email, how many hours they should expect to get reply from you. And will you reply email on weekend? So set the right expectation for the communication. The second tip is about your teaching and your student learning. I think it's good to evaluate your teaching and your student learning along the way. Maybe every few weeks, like 2 weeks, 3 weeks, ask your student, what kind of assignment you enjoy learning? What kind of assignment you learn from the most? And then adjust that along the way, Different group of students learn different way. So balance your assignment according to your student learning style. Some students are good at reading and listening to your lecture. Some are good with like example, especially if it's related to the real life. Some are good with experiment by themselves. So you might want to balance your assignment to benefit every group of the student. The third one, the final one, keep in mind that online grading and assignment takes a lot longer time. Do not put every homework that you used to have online. Be kind to yourself and be, your student too, be kind to your student too. You have to be physically and mentally strong to support your students. So take care of yourself as well when you do the online teaching. Thank you. โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์พราวเทคนิคเลยก็คือ3อย่างเนาะก็คือ
สื่อสารไปเลยตรงๆแล้วก็ check in with your students ด้วยว่าแบบระหว่างทางมีใครตกหล่นหายยังไงไปบ้างนะคะแล้วก็คำนึงถึงจิตใจของทั้งเด็กของทั้งครูคือแบบเป็นคำตอบที่สวยมาก ชนะก็คือดูแลจิตใจของเราแล้วก็ดูแลจิตใจของเด็กเราด้วยโอเคเนาะอาจารย์พราวใครต่อดีคะ let's see อาจารย์พึ่งค่ะ Thank you ค่ะ Hello my name is Pung and today I would like to share some experience in online teaching two semesters and also like I think one technique for me only one technique is active learning. This one is very important for me because as long as you speak and as long as your student turn off the camera, turn off the microphone, then you know nothing. So the thing that you need them or just want from them is that let them do something that you know with you. First start with my lessons. I will start with like quizzes game. I ask them to do quizzes, 10 items, then I know they're with me. And then how many the student who attend to the class online but not join the meeting, just mean they're not with me. Because I will telling the code every time that I like, okay, this is time for the quizzes. I tell you the code 2 times, then I will start. Then or maybe 20 students in the class, but maybe 15 students join quizzes, then I know 5 disappear. Maybe they sleep on the bed or whatever, I don't know, because the camera off and microphone off, then I don't know. And after that, like my problem is my student is not an English major, and also they're not really like English as an English student like it. Not us, we love it, we like it, and they maybe it's very difficult for them to like to concentrate with the other language. So the thing that I would like to mention with them is just like some vocabularies that related to their field, because mostly it's ESP course too. So I just like mentions the vocabulary and ask them to practice speaking. I also assign like many adults mentioned that I just make a short conversation between general things and the thing that may easy for them to answer. So just ask pairing them and then let them practice and then try to communicate. I will ask them each pair. And also when they communicate with each other, they need to turn on the camera. That is the funny things, because some of the students not ready. Seems like they just get up from the just wake up and get up from their bed and other things. And also like I think the key things is active learning is very important for me. As long as you keep them active, as long as they're with you. Thank you. So can I choose another one? โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสักครู่คือจริงๆอยากให้เลือกแต่ว่าเพิ่งมาคิดได้ว่าเราก็ควรจะทำ what we suggested เราควรจะ check in with our participants ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ because like พอคนไหนที่พูดไปแล้วจะแบบโอเคคนไหนที่ยังไม่ได้พูดอุ๊ยฉันต้องรีบขนาดไหนเนี่ยโอเคพี่ just worry about that, okay, because like see the timing always my eyes contact going to the time teller like okay how long that I take, how long that I take something. Okay, how are you feeling, Pikel, once you have finished? relief ก็รู้สึกโล่งใจค่ะแต่ก็รอฟังเพราะว่าคือแต่ละท่านก็ได้แชร์ทิปที่มันแบบเฮ้ยอันนี้ดีนะอยากเอาไปใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคิดว่ามันมีประโยชน์เยอะแยะเลยเพราะว่าหลายคนใช้ไม่เหมือนกันเนาะ Okay, Stuart, how are you feeling once you have shared? I think we're learning a lot from each other.
So I hope there's lots of people watching from around Thailand and even around the world. But I'm even happy just to be sharing with this group of 11 other wonderful people and seeing how they have experienced teaching online through this pandemic. It's been really nice. Yeah, and I like the idea of like just 3 minutes because you won't get bored and the audience will not get bored either. Okay, so can we hear how Ajahn is feeling now before we move on to the next person? How are you feeling? Yeah, good. I got like more technique, maybe like the one I'm using, and also like from other Ajahn, and I can like incorporate into my classes in the future. Okay, good job. Thank you, Ajahn could you please pass it on to someone else? So now we have Ajahn Ajahn Joy. Ajahn Joy. Yeah. Great. Okay, you just call Ajahn Joy and let's make Ajahn Joy then. Okay. Great. So my turn. Did you pick me, อาจารย์อ้ำโอเคน้องกอล์ฟอย่าเพิ่งจับเวลานะคะพี่ยังไม่พร้อมโอเคค่ะขอเป็นอย่างนี้เรื่องที่พี่อยากจะแชร์ในวันนี้ค่ะเนื่องมาจากเป็นแรงบันดาลใจของเด็กเพราะว่าเด็กที่เรียนวิชาหนึ่งเขาทำเซอร์เวย์ว่าเขาเรียนออนไลน์มา2 เทอมแล้วมีอะไรที่ชอบหรือมีอะไรไม่ชอบเป็น reflection ของเขาแล้วมีตัวเลขนะคะว่า 43.21% ของนักเรียนจากทั้งหมด150 คนโอเคชอบที่จะให้คุณครูเนี่ยให้วิดีโอสอนไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ on demand ไม่ว่าจะเป็น recorded sessions ก็คือที่เราสอนอยู่เรา record แล้วก็ส่งกลับไปให้เขาเพราะฉะนั้นวันนี้พี่จอยก็มาในไอเดียของroutine ที่เราทำปกติถ้าเราดูทางจอทางด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ routine ปกติของการสอนของเราก็คือเรา deliver content ไปก่อนโดยการเลือกมีเดียมอันหนึ่งที่เป็นสื่อว่าเราจะ deliver ด้วยวิธีอะไรเสร็จแล้วเราก็จะเช็คว่านิสิตเข้าใจอะไรแล้วเราก็ให้ feedback อันนี้ก็เป็น routine ของเราเวลาเราทำการสอนทีนี้เมื่อมัน move ไปที่ออนไลน์เราก็จะต้องคำนึงถึงหลายๆสิ่งเช่น attention span ของเด็กเหมือนที่อาจารย์เซฟทำ3 minute presentation tips เพราะว่าอะไรคนเราค่ะมี attention span เด็กเล็กๆ3 minuteเด็กโตขึ้นมาหน่อยนึงถึง8 ถึง 10เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จอยจะบอกในวันนี้ค่ะก็คือว่าเอาอย่างนี้ถ้าเรามี lesson เราอันที่1เราทำ lesson structure ก็คือ break unit down into topics or objectives 1 บทมันอาจจะมี3 topics มันอาจจะมี3 objectives เพราะฉะนั้นเราต้อง break มันเป็น1 2 and 3แล้วทุกๆอันนะคะเรา prepare a bite-sized video for each so the length of the video each video should be about or should be from 3 minutes to 10 minutes like what I said attention span มีแค่นี้พอค่ะวิดีโอคลิปที่พี่จอยพูดถึงไม่ต้องเป็นอะไรที่แฟนซีไม่ต้องเป็นอะไรที่ลงทุนมากแค่ screen recording ก็ใช้ได้แค่อัดวิดีโอบน Zoom ก็ใช้ได้ที่บอกว่าไม่ให้ยาวมากอันที่1ย้ำนะคะเรื่อง attention span ของเด็กอันที่2ถ้ามันยาวมากอะค่ะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการโหลดขึ้นไปนะก็ถ้าเด็กที่มี device ไม่ดีพอมีอินเทอร์เน็ตไม่ดีพอก็จะมีปัญหาทีนี้เราจะใช้วิดีโอยังไงเราใช้วิดีโอได้ทุกรูปแบบค่ะเช่นให้ก่อนเรียนอันนี้ก็ทำคล้ายๆ flip classroom หรือให้ระหว่างเรียนเข้ามาในห้องเรียนใช้เปิดวิดีโอค่ะหรือถ้าไม่ใช้ในห้องเรียนเอาวิดีโอนี้ค่ะไปให้หลังจากที่เรียนจบนิสิตก็จะสามารถ review lessons ได้ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์เนี่ยจะใช้วิดีโอที่เตรียมมาแบบไหนหลังจากที่ใช้วิดีโอแล้วหรือ deliver content หรือ deliver information แล้วทุกครั้งควรจะเช็คเวลาเราเช็คนะคะแนะนำให้คิดถึง Bloom Taxonomy ค่ะง่ายที่สุดเลยเช็คความเข้าใจอาจจะเป็นเช็คแค่ remember กดหรืออะไรอย่างนี้ไหมก็ให้เช็คด้วยถามตอบ
ถ้าเด็กคนไหนเคยมีเด็กในห้องเรียนนะคะบอกอาจารย์คะหนูเป็น introvert ค่ะหนูไม่สามารถจะเปิดไมค์แล้วก็แย่งพูดกับเพื่อนบอกโอเคค่ะหนูใส่มาที่ chat box ค่ะแล้วเดี๋ยวครูเขาถือว่าหนูอะร่วมแล้วหรือถ้าง่ายๆขึ้นไปตามสเต็ปเลยนะคะก็จะเป็น Kahoot ใช่ไหมคะแค่เลือกแค่สลับที่ถ้ามีแอปพลิเคชันขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็น Mind Map ไม่ว่าจะเป็น Jamboard ไม่ว่าจะเป็น Mind Map หรือ Padlet นิสิตก็จะต้อง produce conceptual framework ที่ได้เรียนหรือ produce ภาษาขึ้นไปอีกนิดนึงเขาจะ evaluate things เขาก็ต้องทำ survey และงานที่ยากที่สุดที่เป็นแอปพลิเคชันสุดท้ายเช่นถ้าเป็นเรียนเขียนก็ให้ทำ e-book ถ้าเป็นเรียนพูดก็อาจจะเป็น conversation เป็น role play เป็น blogs อะไรก็ได้ขึ้นไปทีนี้สิ่งที่พี่จอยจะบอกก็คือเลือก one at a time เลือกสิ่งที่ง่ายที่สุดไปถึงยากที่สุดดูว่านิสิตพร้อมไหมดูว่า device พร้อมไหมดูว่าการ communicate ในทีมพร้อมไหมสุดท้ายทุกครั้งที่ทำอะค่ะเราจะให้ feedback กับเด็กถ้าเราใช้กิจกรรมบางอย่างเราจะให้ feedback กับเด็กได้เลยโดยการ release score เวลาเรากด enter ไปปุ๊บนิสิตก็จะได้รับ score วันนี้เขาก็จะรู้ว่าเขาทำดีแค่ไหนสิ่งที่ครูต้องทำต่อไปก็คืออย่าทิ้งนะคะสิ่งพวกนั้นครูจะต้อง keep track ของ students progress โดยการเอามาลง Excel sheet ค่ะอย่าปล่อยให้มันเนิ่นนานเสร็จแล้วคนไหนที่หายไปในระหว่างทางแบบเรียนออนไลน์กาย on base จอปิดเราไม่รู้ตามค่ะ personal contact อันนี้คือสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆนะคะก็คือส่งอีเมลเป็น personal อีเมลไปถามว่านิสิตเป็นยังไงสกอร์นิสิต2 สัปดาห์เป็นอย่างนี้หรือบางทีก็ส่งไลน์ไปว่าโอเคนิสิตอยู่ดีไหมอุปกรณ์พร้อมไหมมีปัญหาอะไรนะคะสุดท้ายก็คือจะชวนให้ทุกคนเนี่ยค่ะแบ่ง lessons ออกเป็นยูนิตย่อยๆซึ่งเราเรียกว่า micro learning แล้วก็จะชวนให้อาจารย์ทำคลิปสั้นๆของแต่ละ topics หรือ objective เอาไว้ใช้นะคะคือถ้าเราสอนหลายคลาสเราก็จะสามารถทุ่นเวลาเหนื่อยน้อยลงในวิชาเดียวกันหรือเราก็จะเอาไว้ให้นิสิตเนี่ยได้ทบทวนนะคะสุดท้ายก็คืออย่าลืมฟีดแบ็กสิ่งที่ชวนกันทำวันนี้ค่ะก็คือว่าเราจะได้ไม่พูดอยู่คนเดียวเราก็สงสัยว่านักเรียนอยู่กับเราไหมไม่ต้องเลยใช้lesson structure แบบนี้คิดว่าช่วยได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์พี่จอย so actually it's like she is mirroring what we are doing now is like make it short and sweet right yeah โอเคค่ะคือจริงๆอยากเสริมนิดนึงเรื่องแบบติดต่อเด็กทีละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากแชร์นิดนึงว่าเซฟอะคือมีเด็กที่แบบคือมาคอนซัลท์ในเวลาไม่ได้อะเพราะว่าต้องไปขับฟู้ดแพนด้าต้องไปขับ Grab อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราอะไม่มีทางที่จะแบบ detect the problem เลยเพราะว่ามันเป็นแบบออนไลน์อย่างนี้ก็คือเหมือนแบบก็เลยอยากจะสนับสนุนว่าแบบการที่เข้าถึงเด็กแต่ละคนเป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆค่ะโอเคค่ะอาจารย์จอยค่ะ we have two teachers อาจารย์วัชชน and อาจารย์ออยล์โอเคค่ะ Can I have อาจารย์ออยล์ in my beloved and long lost sister thank you อาจารย์พี่จอยค่ะค่ะ Yeah I will stop share my screen okay it's okay I don't want to share right now so thank you very much for coming and thank you for having me today as for the topic today online teaching tips please allow me to share with you for me I have 5 keys for me to keep in mind the first key is to prepare in advance if you expect to teach remotely in the near future look at the curriculum and prepare lesson for the week ahead opt for content that easily accessible online in variety medium. As for the next point is to schedule students check-in times. Set the time based on school table and have them prepare questions they had during the exercise. Well, moving on to the third key, to communicate with students.
Set out your expectation clearly in all relevant communication channels. Like, please make sure students know exactly where to receive their assignments, submit their works, or ask questions. In this step, don't forget to create online quiz. This is how to monitor students' learning progress through online method. Use tools like Google Form, Microsoft Form, quizzes application, anything else, so any student can fill out with their device. Okay, further next point is to utilize students, tech experts to help other students during class activity. Don't be afraid to let students teach you. Don't be afraid to let students to teach you sometimes, because you know that our students were born in digital era, right? So they will know how to use technology very quickly. And finally, please be flexible as teacher. Be empathetic of students' home situation, as some may not have available internet. If the student needs special support, be open to their unique needs. I think it's very important for teachers, every teachers. Thank you for listening. Thank you. ขอบคุณมากค่ะ Thank you ค่ะอาจารย์ออย It's short and sweet, and again preparation is key, and make sure you're on the same page with your students, right? Okay, so all right, so now everybody can breathe. It's just like, okay, just one more person. Okay, อาจารย์วัชชร are you ready? Okay, go สวั ahead ส อา ดี จารย์ ค่ะ วัชชรค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็คิดว่าท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยคิดว่าจะมาแชร์พวกเทคนิคอลกันหมดแล้วอะค่ะก็เลยคิดว่าอยากจะเน้นไปเรื่องการพัฒนาตนเองดีกว่าเนาะแล้วทีนี้ก็เลยอยากถามว่าถ้าสมมติอาจารย์ทุกท่านนะลองประเมินการสอนออนไลน์อะค่ะว่าเราเนี่ยสอนได้คิดว่าทำได้ดีแล้วถ้าทำได้ดีแล้วช่วยกดหัวใจหน่อยตอนนี้มีประมาณ42ท่านใช่ไหมคะถ้าคิดว่าทำได้ดีแล้วช่วยกดหัวใจนะคะแต่ถ้าคิดว่าเราพัฒนาเพิ่มเติมได้อีกขอกดไลค์หน่อยค่ะ โอ้ยเปลี่ยนไม่ทันเลยค่ะอาจารย์ อ๋อโอเคนะคะก็มีมาใน Facebook Live ด้วยเนาะมีคนช่วยกดไลค์นะคะคือจริงๆแล้วอะค่ะการที่เราจะมีประสบการณ์ในการสอนที่ดีได้อะสิ่งที่อยากจะแนะนำที่สำคัญเลยนะคะก็คือการต้องไปเป็นนักเรียนเองเรียนคอร์สออนไลน์เองนะอย่างเช่นตอนออนไลน์คอร์สวันนี้ก็จะแบ่งได้เป็น2ลักษณะใช่ไหมคะแบบsynchronous กับ asynchronous ทีนี้ที่ยากที่สุดเลยก็แบบเป็น virtual learning ที่แบบเรียนกันต่อหน้าคอมต้องใช้เวลาเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะยิ่งถ้าเรามี time zone ด้วยอย่างเช่นเวลาเราประชุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้นใช่ไหมคะแล้วถัดมาอาจารย์คิดว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคที่สุดสำหรับนักเรียนนักศึกษาค่ะในการเรียนออนไลน์นะคะมีท่านใดช่วยตอบได้ไหมสมาธิค่ะเรื่องสมาธิโอเคท่านอื่นมีไหมคะclass participation ค่ะอ๋ออันนี้น่าสนใจเหมือนกันเนาะค่ะ environment แต่จริงๆแล้วอะไรนะคะขอโทษค่ะ environment ค่ะเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมในที่เรียนอะค่ะเพราะว่าอย่างบางคนเรียนที่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่บางทีก็จะมีแบบเรียกหรือว่าแบบให้ช่วยงานหรือจะมีอะไรเข้ามาขัดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็มีผลเนาะอันนี้ก็ต้องโทษโควิดนะ อาจารย์ค่ะอาจารย์ muted yourself by accident ค่ะโอเคค่ะแนนขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะอันนี้เป็นการศึกษาที่น่าสนใจมากเลยนะคะของที่ประเทศสหรัฐเขาดูว่านักศึกษาในระดับปริญญาตรีอะค่ะเขาคิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคที่สุดจริงๆเป็น motivation นะอาจารย์ไอ้พวกเทคนิคอลทั้งหลายที่เราคิดว่ามันแบบน่าจะเป็น barrier มากที่สุดจริงๆมันไม่ใช่นะคะทีนี้ก็อยากจะฝากว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะการสอนออนไลน์ที่ดีได้อะค่ะเวลาเราออกแบบเนาะเราต้องคิดถึงทักษะในอนาคตนะคะว่านักศึกษาเราเนี่ยจะเป็น future proof citizen เนี่ยเขาต้องมีทักษะอะไรบ้างอันนี้เอามาจากEconomic Forum นะคะเรื่อง cognitive เรื่อง interpersonal เรื่อง self leadership เรื่องดิจิตอลเลยแต่ดิจิตอลนี่มันมีข้อเล็กๆที่น่าสนใจในนี้อีกนะคะ
ก็คือเขาจะพูดถึง Digital Literacy กับ Data Literacy ด้วยซึ่งเป็นข้อมูลเนาะซึ่งสำหรับเราเองเป็นอาจารย์เราก็สามารถนำ Data ที่นักศึกษาเขาเข้าไปเรียนออนไลน์หรือดูวิดีโออันไหนสนใจมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้สำคัญมากเลยว่าคอนเทนต์อันไหนที่เราทำและอัปโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดเลยก็คือเราจะ motivate นักศึกษายังไงใช่ไหมคะอันนี้เป็นของอาจารย์ Curtis Fong นะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ professor อยู่ที่มหาวิทยาลัยอินเดียนาเนาะด้าน instructional system technology อันนี้อาจารย์ก็สามารถไปโหลดออนไลน์ตามลิงก์ได้เลยนะคะแกจะเขียนแบบพวกทิปเทคนิคการสอนออนไลน์ง่ายๆเพราะว่าเราก็คงไม่มีเวลามากถึงขนาดที่จะมานั่งคิดเองว่าอะไรที่เราจะต้องทำเพราะภารกิจการเป็นอาจารย์เราเยอะนะคะแล้วก็ที่แนนอยากจะฝากสุดท้ายเลยก็คือการพัฒนาตนเองได้อย่างไรนะคะตอนนี้ TESOL International Association ก็เปิดนะคะให้ทุนนะคะทั้งเข้าคอนเฟรนซ์นะคะเราเพิ่งจัด Virtual Conference ไปเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์สามารถเข้าไปเรียนออนไลน์ได้ฟรีนะคะเป็นแบบบุ๊กนะคะก็คือ Open เนี่ยค่ะ Online Professional English Network นะคะถ้าเข้าไปอันนี้เป็นของ US Department of State และแนนก็เป็นอลัมไนด้วยก็ยังไงก็ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้นะคะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์แนน Can you stop sharing your screen? So yeah, so keep your students motivated, but don't forget about yourself. Teachers need to be motivated as well. Okay, good job, everyone. Give yourself a big hand. So we have like 3 minutes left. Can I hear some like takeaway from Ajahn Joy? Ajahn Joy, unmute ค่ะ unmute. Just take away anything. Just some takeaway message. Okay. Lesson structure is very important. So once you are teaching, you have to be very well prepared. Think of the chunk of the content that you have for each class, and then you have to break it down into smaller pieces so that the students can be with you in trying to get them together by using any online applications or activities that they can see how they do in each activity. And don't forget to track their progress, give them the feedback, and then trying to be with them more often. Okay, so that's the thing. Thank you. Thank you, Ajahn Joy. Ajahn Stuart, do you want to add anything? Yeah, I tried to come up with something quick and short then while Joy was doing some speaking for me, so thanks for that. Okay, team. I think that, yeah, it's important to design tasks that motivate students to collaborate together. Yeah, so whenever you're designing a task, especially with online learning like this, design tasks that motivate them to want to work together and interact and collaborate. Okay. ขอบคุณค่ะอาจารย์สจ๊วต and ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านเลยเราสนุกกันมากนะคะวันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างทุกคนโอเคเนาะ Okay, so we will stop live streaming soon, but Zoom is still going on, so yeah we're still with each other. Okay, all right, so I'm stopping live streaming now.